IFM News. Lokal. Impasingked ni Fire Senior Inspector Edison Reyes ang posible nga electrical fault iti makikita daan ng rugyan iti Uram iti Barangay 1 San Lorenzo, Lawag City. Imbatan ti City Fire Marshal at initial nga estimation iti naso ang panakauram ket 75,000 pesos. Medyo narigatan tayong imasiday ka dito more oram nga balay tangamin ada di kita waya ti kuryente nagrisak-risak ka di iti sango mangrugi iti service drop aging nga na iti unad na iso nga medyo iso ti nagbalin nga sa gabal iti isa sa rekmi iti pinakasepsep ti apo ito na iti pagtengan. So dati nga balay ket two story naman pa iti nga to ket made of light materials iso nga alis to ti warasan ti apoy iti nga to ken base ti panagkandak investigation digiti investigador tayo nangrugi ti uram iti second floor ada ngamin ti talong kwarto iti second floor ket damay sa kadigiti kwarto iso ti nangrugyanan ti apoy ket nairaman laeng digiti dua pay nga kwarto iti kaabay na iti baba ti duwa katsaaran nga pagtaingan ket handmet nga nanano awan ti nauram no dikat iti laeng nga to iso ti nangrugyanan ti apoy kaya ti dati nagkanda kami ti follow-up investigation ken pinangkita mi dati kwarto nga posible nga nangrugyanan ti apoy ket ada ti ibagbaga ti investigator tayo nga nakita da nga ada ti possibility na iti electrical tangamin iti iti mapasamak ti uram awan ti tao ka DJ nga kwarto ket ada DJ na duktalan ni DJ mismo nga origin of fire DJ palatandaan nga nagkaroon ti electrical nga nagkaroon ti problema iti bakit na nakakita tayo pa iti nauram nga electric fan mismo ka DJ origin of fire. Kabayatan na ko na ti City Fire Marshal at ito ang napasama ka uram ket dakalabanlaag iti publiko abantayan da kuma dagiti appliances ken gadgets daga po taalis to nga agbara dagitoy may naig pa iti daytoy ket ingunam-gunam na ano kas bilang man at dagiti kasto pasama ket mabalinda nga agtawag iti 911 wenno mapanda nga agsigida nga agaturong iti kwerpo iti bumbero. Andan nadlaw nga adati mapaspasamak nga uram iti nasa nga lugar. Tilaeng naka-tricycle nga limabas nga napansin na laeng nga dati narubrum nga apoy iti nasa lugar iso ti may nagreport kada tayo ket pati digiti karuba ti nasa nga balay ket awan ti imay nga nagreport nadlaw dalangin nga damururam idihan nagsarting dati wangwang ti truck tayo iti nasa nga lugar nga bulon naman nga remorka digiti pagtaingan da iso nga DJ laeng ket nukas jay kuma aglalo ket awan ti tao ka DJ Romy di ko DJ muna nga makakita ko insigida nga agreport da iti BP1 no agpukaw da man laeng kadigiti karuba datap no may alarma nga dati agda mga mapaspasa makauram iti nasa nga lugar. Inayon ti City Fire Marshal at ti Fire Prevention Month ket saan laeng nga agmudo iti bulan ti Marso no diket di iti inaldaw iti Fire Prevention Month. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez tatak IFM.